Tere! Ma tahan selles videos natuke rääkida uskumustest, sellest, kuidas uskumused toimivad ja mis nad on. Ja ma toon ka ühe näite sellest, kuidas üks uskumus võib inimeses toimuda ja teda mõjutada. Uskumuste teema on väga oluline teema, sellepärast, et see mõjutab inimest väga palju, tema eluteed, tema arengut, seda, kuidas ta mingid valikuid teeb, kuidas ta kujuneb, mis otsuseid ta teeb. Ja uskumused on seotud meie alateadusega. Uskumusi võib nimetada programmideks, täpselt samamoodi nagu arvutis on programmid, mis sisestatakse arvutisse. Ja nad toimivad teatud viisil, nad panevad arvuti käituma teatud viisil ja töötama teatud viisil. Ja tegelikult samamoodi on inimestega. Uskumusi võib olla väga erinevaid, kui ma rääksin, et nad on nagu programmid, siis paljud need programmid on meile sisestatud just nimelt lapsepõlves. Me oleme need saanud varajases elus oma vanematelt, vaadates kas siis oma vanemate käitumist enda suhtes või sellest, kuidas nad vanemad ise endaga käituvad või mingid otsuseid valikuid teevad. Nii nad hakkavad need uskumused tekkima programmidena ja ka see, mida vanemad meile ütlevad meie enda kohta, mis on väga, väga suur mõjutaja sellele, kuidas inimene ennast näeb ja mis valikuid ta teeb ja mis tema elus toimub. Võib öelda, et need uskumused töötavadki sellisel viisil, et nad on programmid ja nad tekitavad ka sellised filtreid, et see on see, kuidas see maailma hiljem vastavalt siis sellele, kuidas uskumustuses toimub, koged ja mida sa arvad sellest maailmast, et just kui sa ei näe maailma enam objektiivselt, sa näed seda subjektiivselt, me näeme kõik maailma subjektiivselt ja sa näed selles just nimelt seda, mida sa siis projitseerid sinna läbi nende uskumuste, mis sinus on tavaliselt salvestatud lapsepõlves vanemate poolt, lähedaste poolt, aga on ka uskumusi, kui rääkida uskumuste liikidest, siis lapsepõlves sisestatud uskumused, neid võib nimetada näiteks tuumuskumusteks, aga on ka teisi uskumusi, on näiteks geneetilised uskumused, mis tulevad meie esivanematest ja sellest, mis me oleme kaasa saanud esivanematega samamoodi elust, sellest, kuidas mingid asjad toimivad. Ja kuidas esivanemad ise ennast nägid, mis otsused nad elu suhtes tegid läbi nende kogemuste, mis neil olid. Ja nad võivad samamoodi olla meie nii-öelda geneetilises mälus meie süsteemis uskumustana. On ka hingetasandi uskumusi ja teisi uskumusi, aga ma arvan, et ma sellest räägin võib-olla järgmistes videotes, et ma praegu selles videos tooksin lühidalt näite just nimelt tuumuskumuste ehk lapsepõlve tasandi uskumuste kohta, et kuidas üks laps võib ühte uskumust või programmi endasse võtta erinevatel viisidel olenem sellest lapsest, sest see ei ole päris üks ühele, et sõltuvad sellest, milline see inimene on. Ja sellest sõltub ka see, kuidas ta seda uskumust vastu võtab ja kuidas see teda mõjutab. Kui tuua näiteks näide enne, kui ma räägin sellest lapsepõlve näitest, kuidas näiteks naine, kes on suhtes, paari suhtes, kuidas tema uskumused võivad teda mõjutada, on näiteks see, kui ta temas on uskumus, et ma ei ole väärt armastust. See uskumus võib tulla tema lapsepõlvest ja tõenäoliselt on tulnud sealt, kus siis ta on kogenud, kas ühes olukorras või mitmes ja korduvalt seda, et näiteks tal ei pöörata tähelepanu tema isa või ema poolt. Ta jätakse üksi mingis situatsioonis, kus ta näiteks väga vajas oma vanemate kohalolu tähelepanu või midagi muud, mingi emotsionaalne vajadus, aga ta ei saanud seda. Ja selle tulemusena ta endas teeb sellest järelduse, mis muutubki selleks programmiks uskumuseks, mis on see, et ma ei ole väärt armastust. Ja see, kuidas seda mõjutab suhtes,
Ja mis ma mõtlen selle all, et see uskumus, et ma ei ole väärt armastust, on see, et just nimelt see tähelepanu või see, mida ta vajas oma vanemalt, oli tema jaoks just kui armastust, et ta vajas seda armastust ja ta ei saanud seda selle tõttu, võib kujuneda see uskumus, et ma ei ole väärt armastust. Suhtes see mõjutab paari suhtes, kui ta on juba suur täiskasvanu, võib teda mõjutada niimoodi, et ta näiteks see viis, kuidas ta oma partneriga suhtleb ja need valikud, mis ta suhtes teeb, on sellised nagu, mis seda näitavad, et ta justkui ei väärtusta ennast või ta tunneb, et ei ole väärt armastust. Näiteks ta ei paneb ennast kogu aeg taha plaanile. Ta ei väljenda seda, mis ta vajab või mida ta tunneb suhtes. Ta ei räägi oma vajadustest, oma soovidest suhtes. Sellepärast, et ta, ja see on kõik alateadlik. See kogu ennev jutt, mis ma rääkisin, see toimub alateadvuses, et me ei tee seda teadlikult, et taa, et ma ei ole väärt armastust, nüüd ma teen need valikud. Ei, see on alateadlik programm ja selle tõttu see naine käitubki viisil nagu, et näiteks üks näide näiteks, et ta pigem tegeleb mingi kohustusega või lastega, kuigi ta tegelikult selle hetkel tunneb, et ta tahab ise midagi teha või midagi, mis tal on oluline. Või mis teda häirib, siis ta jätab selle tahaplaanile, tegeleb millegi muuga. Et see võib olla üks väljendus sellest, kui naises on see programm, et ma ei ole väärt armastust. Ma ei ole väärt seda, sest ka lapsena ma kogesin seda, et kui ma tahtsin väljendada, mida ma tunnen näiteks oma isale või emale, siis ta ei kuulanud mind. Ta näiteks pööras selja ja läks tegi süüa samal ajal või ta läks, ta oli tööga vaja midagi teha. Aga lapses tekib see programm. Et see on üks näide, kuidas paari suhtes võib väljenduda siis inimese puhul, täiskasvanu puhul. Ja nüüd kui tuua näide sellest, et kuidas nii-öelda see uskumus ja programmi sisestamine võib lapsepõlves töötada lapsega, siis ma toon ühe näite neljast variantist, mis võib toimuda lapses siis. Näiteks üks vanem sisestab lapsele sõnumi, mis on programm, millest kujunab uskumus ja see sõnum programm on see, et sa ei saa kunagi millegagi hakkama. Nüüd on neli varianti, kuidas see laps seda uskumust vastu võtab ja kuidas see nii-öelda kinnistub tema süsteemis. Üks variant võib olla see, et see laps võtab seda väidet, sa ei saa kunagi hakkama sõnasõnalt ja ta hakkabki käituma vastavalt sellele, nagu see programm dikteerib, ehk siis, et ma ei saa millegagi hakkama. On teine variant, kus see laps siis kuuldes seda sõnumit programmi, hakkab nii-öelda üle pingutama, et hakkab oma elus kogu aeg tõestama, et see programm on vale. Ta kogu aeg nagu tõestab ennast oma võibolla töökarjääri läbi, oma tegudega, oma valikutega ja ta ei tunne mitte kunagi ennast rahuldatuna piisavalt heana. See on see nii-öelda mitte piisavuse tunne, võib ka sellest tekida. Kolmas variant on see, et see laps aksepteerib seda negatiivset programmi, sa ei saa kunagi millegagi hakkama reaalsusena ja aga tema elus on keegi oluline inimene, kes talle sisestab või näitab vastupidist. Ta näitab, et ta on tegelikult väärt armastust ja ta näitab, kui imeline see laps tegelikult on, kui eriline ta on. Ja see laps usub ka seda programmi. Ja nüüd ta on, nüüd temas on nii-öelda kaks programmi. See on see, kuidas tekivad kahekordsed uskumused. Ehk siis kaks vastandlik uskumust toimivad selles inimeses, mis potentsiaalselt tekitab ka raskusi sellepärast, et see peegeldub selle inimese välises maailmas ja tema elus, et just kui nagu, kuidas ma ütlen, see nagu vastuolu või et sa üritad midagi teha, aga see, mis sulle tagasi tuleb, ei tule just kui tagasi selgel kujul, vaid see tuleb ütleme, nagu segaselt selle tõttu, et sus on see nagu kahetine programm. Et sa usud neid mõlemaid asju, et see on väga erinevad elusündmused olla, kuidas see siis peegeldub nii-öelda nagu vastu käivana, et see on siis nii-öelda see kahekordne uskumuste süsteem. Ja neljas, mis võib
kuidas see laps võib käituda, on see, et ta lükkab selle programmi tagasi, ta ei usu seda ja nii-öelda järgib oma vaba tahet, ehk siis ta ei võta vastu seda programmi. Neljanda puhul see on väga tore, siis ei ole midagi nagu juhtunud ja sellega see ei põhjusta probleeme ülejäänud elus, sellepärast, et seda programmi ei võetud vastu. Esimese kolme puhul tuleks sellega tegeleda, saab tegeleda erineval viisil, näiteks psühhoterapias, vaadates, mis need uskumused on. Ja see programm tuleb nii-öelda ära muuta, seda tuleb teadvustada ja see tuleb ära muuta alateadvuses. Sest meie sõnade ja mõtete jõud on väga-väga suur. Eriti lapsepõlves laps on väga vastuvõtlik kõigele, mis talle öeldakse, mida ta näeb, kuidas vanemad tegutsevad, kuidas nad suhtuvad elus, kuidas nad oma valikuid teevad. Laps vaatab seda ja õpib ja ta kogu aeg salvestab. Ja see on ka see osa, miks see, mis vanemad talle ütlevad, mis sõnumeid nad talle annavad, on hästi oluline, et kas nad annavad talle häid või kuidagi inimest toetavaid sõnumeid, selle lapse arengut toetavaid sõnumeid või vastupidi. Ja see laps ei pruugi, et ta ei saa aru sellest, kuidas nad toimivad, sellepärast, et see ei ole nii-öelda nähtav. Ta ei see seda teadlikult, vaid ta teeb alateadlikult hiljem teismelisena täiskasvanu ajas oma valikuid, sest ta ei teadusta seda, et see programm, mis ta vanemad näiteks temasse sisestasid, et see toimib ja elab nii-öelda oma elu. Et see oli see, mida ma tahtsin selles videos rääkida, et kuidas uskumused, kui programmid meid mõjutavad ja kuidas nad meie alateadvuses toimivad. Kui sa sellest videost leidsid midagi huvitavat või mingid uusi mõtteid enda jaoks, siis sa võid kommentaaridesse alla kirjutada oma mõtteid või siis mulle kirjutada. Ma panen ka oma e-maili aadressi ja oma Facebooki kontakti, et sa saad mulle kirjutada näiteks mingi küsimuse või mõttega, mis sul oli või siis ma teen samamoodi terapiasseansse. Sa saad aja panna kirja ja mingit enda jaoks olulist teemat või uskumust, mis sa arvad, et sinus võib olla vaadata ja sellega sügavamalt tegeleda. Aitäh, et sa kuulesid ja ilusat päeva!